First of all, chini judges rok sab sab tong. Chini judges bono hai field ni phaikha. Chini judges rok bahai khe je tini semi final je tongnai rok, ba semi finalist rok no omsi jora twi khe audition simi tini si jora je pick khaimani. Borokni sisa chwng details chwng sai manlai. So, puila ang chengnai chini Sir Sorot Reang. Belai khe hambai. Bono chwng belai khe sini thai khlaio tamni hinba. Bo khoroksa composer, khoroksa director, film director, tei lyricist bo. Jora jora o rwchapmung rok bo rwchabwi thango. Bru rwchapmung rok kwbangma chwng bini rwchapmung rok chwng khna khna. So, the one and only Sorot Reang chini bwskango. Next, hadi, chwng sini nalaino chini belai khe mung gwnang, the first, chini Kokborok rwchapmung mwsamung haparo, tai tokeni haparo. Puila rwchapnai chini bwskango tongo Sir Satyaranjan Debbarma. Belai khe rwchap kwrwng, lamani halu khai toke rogo bo rwchap. Tai phaini khe tai khoroksa chwng sini nalainai, chini bwskango tongo Hemanta Kumar, judges rokno chwng tubui mama bai chini talikha kaham. 1996 o bo Sangeet Natak Akademi India ni jotoni sai kuchuk beremni yakpai manwi bono chwng Sangeet Natak Akademi Award mankha hinwi chwng bono sini mano. Aboni bagwi, bini bagwi chwng joto teibo chai hai yaphak khorok bai. Tai khoroksa chini bwskango tongo. Chini Madam Charubala Debbarma. Kwbangma jagao bono chwng nugwi mano, rwchapmung mwsamung hapharo, folk music, folk dance rogo chwng bono nai mano, tai nugwi mano, phatar haste rogo chini mwsamung, rwchapmung rokno, chini drama rokno phatar hao tlangwi bo phunugwio, tai chini hasteo bo belai khe mung gwnang sinijak. Abo hai khe taklaino 2023 o Presidential Award, tei hai Sangeet Natak Akademi ni award, India ni belai khe berem kotor ni award manwi phaijak chini bukhuk Charubala Debbarma. Hari, rwchapmung mwsamung hapharo tei waisa hai chwng nai nai lekhinai. Chini bwskango tongo chini sir Kwplai Jamatia. Belai khe kwplai. Chini o rwchapmung mwsamung hapharo tei waisa hai sana thangkha khe belai khe kwcham, belai khe sinijak nukjak musician, music director. Tei abo hai kheno bo kwbangma chini Kokborok music rok creation khlaikha, tei abo hai kheno Masia, tei hai, rwngya bo thok bai. Belai khe talented chini judges rok, chwng borokno belai khe borom rwthai khlaio. Borokni judgment rokno chwng kisisa phano chwng nohoryawi bwskango chwng swkangwi thangnani hwnkhe, thangwi mankha hwnkhe chwng belai khe chanai. Phai, tai khoroksa chwng chini judge no sini nalai rw, chini bwskango tongo Sir Arun Debbarma. Belai khe sinijak nukjak kwcham rwchapnai, tai tabuk bo rwchabwi tongkho. Abo hai kheno composer, lyricist, tai producer hisabe bo bono chwng sini manlai. Abo hai kheno bo kwbangma rwchapmung mwsamung rok khlaikha. Mwsamungo chini borokno rwchapmung bai khe bwswk jora twi mwsa rwkha. Norok naina hai khe chini Kokborok rwchapmung mwsamung hapharo norok nugwi mannai. Bolongni toksa hai rwchapmung rogo rwchapnai. Asarokno tini chini bwskango achukjak. So, chini judges rokni bagwi phani, chwng joto yapha khorokbai, tei hai, lamsok lai de. Belai khe hambai. Tini, tini semi final round. Thangnaio chini bwskango tongo. Chini 529. Nini rwchapmung. Bo hai rwni rwchapnai. Tei a rwchapnai ba composer sabo chini rwchapmung khe sai kha. Tini ani rwchapmung, chini sir Arun Debbarma ni khorang bai rwchapjak. Toksa rwchapmung ang nongni bwskango rwchap. Aro rwchapna thangwi bo 7 bosor tongkha nokni o. Aro rwchapkha khe loro loro khe horo rwchapkha khe tamo wngkha tei o sadaro. Ang khe rwchapwi ani journey rok ang start khaikha. Medal paikha khe belai kheno ang kha tongthoknai. Karon omo kaisa platform je mano sinimung rio. Tabukno ang o top 10 o phaimani no ang winner khe to kha tongthok. Jodi amo top 10 o clear khai pai, top 5 o thang thang kai, finalist wng thang kai. Ang belai kheno ani lukurok tei ani nai tongnai audience no belai kheno kha bai kha kaham yapharnai, karon borokni support bai no ang tini amtwi jora o sogo. Norok hai atwi kheno support bai tongni mano.